Bienvenido a otro episodio de Comiendo Tropical. Hoy nos encontramos en el pueblo de Gurabo y le vamos a presentar una sorpresa escondida en este bello pueblo. Dímelo, gente tropical. Ya acabamos de llegar a La Fogata y vamos a degustar dos de sus platos y tragos principales. Así que espero nos acompañen. Bueno, gente, ahora sí que nos llegó uno de los aperitivos más pedidos en el establecimiento, así que vamos a degustar estas croquetas de bacalao. Vamos a ver cómo saben. Se ven bellas. Vamos a ver esto. Mi gente, en la madre. Tiene una textura suavecita, se dejan comer, se disuelven en tu boca. Mi gente, les recomiendo que como aperitivo pidan estas bellezas. Así que vamos a seguir porque hay que dejar espacio, porque lo próximo que viene es el de la casa. Así que nos vemos próximamente. Mi gente, ahora sí estamos en el round 2 y este corillo nos ha traído esta belleza, la Fogata Burger, con un traguito tropicaleo y el bichillar. Vamos a probar a ver si esto sabe cómo se ve, así que vamos a meterle mano. No sé por dónde empezar porque se ve tan lindo que no quiero romperlo, porque pero hay que darle, so, vamos allá. Miren esto. Miren esto, mi gente. Miren esto. Miren qué belleza. So, vamos a darle. Yo siempre he dicho que la cebolla lila es la mejor. Le da un sabor espectacular a la comida. Aunque la cebolla blanca también. Pero la lila es otra cosa. Wow, no sé por dónde empezar. So, vamos a darle el primer ñaki a este manjar. Wow, esa carne jugosita, se nota, ¿verdad? La frescura de la carne. Perdón por hablar con la boca llena, pero es que esto es, como he dicho en todos mis videos, inevitable. Pero mi gente, y ese chorizo le da un sabor espectacular. Como les dije, esa cebolla lila, que no está muy finita, está en el punto, mira, perfecto. O sea que tú le puedes dar un ñaki y tener ese sabor de la cebolla lila. Voy a darle otro, mi gente, porque está en la madre. Hay que chuparse los dedos, pues nada de eso se puede quedar. Pero este corillo nos acaba de deleitar, ¿verdad? Con dos de los tragos de la casa, bichillar y, como nosotros, el tropicaleo. Qué mejor trago, ¿eh? Cualquiera diría que lo hicieron en nombre de nosotros, pero no. Es el trago de la casa. Vamos a probar el tropicaleo, que hay que empezar con este manjar, esta belleza. palabras.
riquísimo, baja bien, como el nombre, súper tropical, refrescante, no tiene ese punch duro de alcohol, no, ese toque súper tropical, súper delight, ¿verdad? Como en este ambiente en el que estamos, tropical, para la calor, en la madre. So, vamos a ver el otro, el bichillar, tiene como ralladura de coco, tiene una cherry encima, o sea, eso tiene que estar ahí. Vamos a ver cómo sabe este. Wow, mi gente. Wow. Sin palabras. Esa ralladura de coco le da ese sabor peculiar, ese crunch a la bebida, que es un poco, se ve un poquito raro, ¿verdad? En una bebida, un crunch, pero sí tiene un sabor espectacular. La cherry encima no se puede dejar. Wow. Mi gente, tienen que venir a pasarla bien en familia. La comida espectacular, los aperitivos en la madre, mi gente. Esas croquetas de bacalao estaban, eso fue una experiencia religiosa, como dice mi amigo Michelangelo. So, espero les haya gustado este episodio. Check it. Dímelo, mi gente tropical, hoy nos encontramos en Gurabo, Puerto Rico, mi pueblo. Y hoy vamos a estar visitando, y estamos visitando, La Fogata. Y aquí están sus propietarios. Hola, mi nombre es Omar. Jessica del Valle. Ok, una preguntita. ¿En qué consiste La Fogata? Además de la comida y estos bellos atractivos que ustedes tienen, ¿qué consiste esta belleza? Bueno, nosotros aquí tenemos un cantito de paraíso en Gurabo. Básicamente nos especializamos La Fogata en hacer hamburguesas o burgers homemade, hechas aquí en la casa, con los toppings que fueron diseñados por un chef. Tenemos también variedad de tacos, tacos de churrasco, de pescado que se venden muy bien, y variedad de tapas. Adicional a eso, tenemos una coctelería que hemos ido desarrollando con unos tragos que son de la casa, que se han convertido en favoritos de todos. Okay. Y si quieres hablarle tú de las aventuras. Claro, zumba. Bueno, entonces, ¿verdad? Me toca a mí hablar de Paddle Paradise. Paddle Paradise lo fundamos en el 2013 con la visión de traerle a las personas aventuras o actividades que pudieran realizar al aire libre. Entre ellas, pues nosotros nos especializamos en lo que son los deportes de remo, kayak, paddleboarding, canoa, ¿verdad? Entre otras, pero aquí esas son más bien las que ofrecemos. Adicional a eso, ziplining, que aunque no lo podemos utilizar, ¿verdad? Todavía por las cuestiones del distanciamiento y demás, pero sí, es una actividad que tenemos aquí en el parque. Adicional a ello, pues camping, pesca, diferentes tipos de cursos, team building corporativo, cumpleaños, divorcios, básicamente de todo. Duro. De todo. Mi gente, definitivamente esto es un pequeño paraíso aquí en Gurabo y espero lo visiten, mi gente. Esto es un área para pasarla en familia y tropical, como nuestro episodio. Ya saben, así que próximamente vamos a estar subiendo este episodio, así que, mi gente, thumbs up, like y seguirnos en todas las redes sociales. Muchísimas gracias.